An amotowu ducu. An nyinga gilwongo Okot John Amos. Aniang pi kacokke ni ma wabedo mi anyima i gin lok acel muguro dano ki omi anyima. Ci omera Honorable Okin PP dok onwoyo aye. An atye lamemba me parliament pa lwak me Acholi ento jo me Agago North gin aye oyera ci acito i parliament me 11. I alokaloka ma obedo tye bot lamemba me parliament me Acholi nino 15 me dwe ni eni ni giyero an macalo won kom pa Acholi Parliamentary Group. Oweko kati kany me awot ki opic eni ducu. Cwinya yom me bedo kwedwu i nino matin. Abedo ki tic mapol i Gulu, tutwalle tic madok i kom lutwa ma tye i apar. Apar kwede ma waloko ni kitye ka wango odi pa dano, kitye ka neko dano mapol adada. Lawor otyeno wabedo i kacokke. Paka otum wa ca abiro me dyewor ki lwak ma a ki apar. Odiko-ni dok aye pud kimedde kwede, ci ludito Regional Internal Security Officer ma bedo Gulu kacel ki ludito mony mukene gubedo tye i kacokke eno-ni me neno ni ngo ma kiromo timone wek kuc obed tye i apar. Lok ma tye i apar-ni lok malit, lok ma tye apar lok matek, ci oweko koni wan Acholi ducu watye ka kumu pi peko-ni eno-ni. Pud ma cokcok ladit mo acel kimako ki i ode, gikato kwede kigoye, gineke oko wa ki ci wode weng kun kitongo oko kwici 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 kwici. Inongo ni ka ibino i kacokke ma Acholi obino kiti eni-ni, ka in dong ia idok paco, inongo madi, giwaco ni madi nongo gubedo oko i wang wang yo, giketo ambush ci giceli ka atero. Ripot me kwed ma wan onongo en aye ni mukene kare ma pe madi pien ni ngat acel kitiyo i kome ci ginongo passport ma oa ki i Rwanda tye i kome ci dong lokke tego. Mutoka ma gitye yweko ka tero me celo dano bene, mutoka eko-ni pe mutoka ma tye ki namba plate ma tye private, kinongo namba plate pa gamente ci jamine tye matek tutwal kunu. Adonyo ma cwinya pe yom pien ni macalo Acholi ka Acholi lawoti kineko oko ma tone bedo waci to, to pa gweno bene olo ka iparo. Beco ato pa lagwegwe mo i ata lik tutwal, ci dano igi pe yom i apar. Lawor aringo acito pa bor wek anong lokke macok cok ki kunnu. Lawor kene ka cana tye pa bor, ci ki i ngeye wadwogo wabedo ka cokke. En ma te adwogone atingo jo mukene mua ki apar ci abino kwedgi i Gulu. Ladit Doktor Ambassador Olara Otunu, amito apwoyi matek kacel wun ki Chief Justice Alphonse Owiny Dolo pien ni Rubanga okwilo lok i cwinywu. Ka ineno mot, dano mapol gutemo ni omyero gicak lakit wot eni-ni, ento pe otine. I mwaka ma pud okato angec ma Christine Lalobo ka wiya po maber, kacel ki ominwa Jokene Timothy, gutemo gin eni-ni wek ka twere kilok lok ni agenda pa Acholi ento pe ocito ka ka mo, pien ni cing mukene obedo calo tipo tipo obedo ka wot botgi me neno ni cingi eni woto bedo wacci jwer ci oburogi ci gine pe otimme. Ento koni wun kacel ki ladit Chief Justice wumwoc oko pil ci wukato i dye Acholi. Amito apwoyi matek. Amito awac bene boti ni macalo Acholi Parliamentary Group ki dong anywalli ma tye Acholi kikome calo wan ki egi-ni pe wabiloko ngewa. I kom program eni-ni, wabimedde kwedwu ka ka mo keken ma wun wucito iye. Wan wabitute matek me neno ni lumemba me palament gunyuto cwakgi i kom gin madit ma wun wutye ka tiyone. Amito apwo omera oken PP tutwal pien ni ka lok ma gudo kom Acholi en pe loko nge iye, a en kikome dok bene pe ebiburone. Meno an apwoyo. Lumemba me palament me Acholi mapol cwinygi tye i lok macalo kiti eni-ni. Ento wun wungeyo maber ni tic me palament doko korine kicoyo oko tye i pen cik me Uganda. Wek en doko kori eno-ni mukene diyo in pe ibinongo kare me bino paco. Kadi ni imito bino gang, doko kori diyo pien ni pol jamini kitimo ki Kampala. Alokke bene ka pe iketo cwinyi maber matek ka lubone, mugi goyo mic pien ni Kampala dano yenyo cente, dano neno kwere ma giromo kwalo cente ki iye. An pol dano ciling ma palament cwalo woko nyo ciling ma kideno ki i palament pol cilinge pe o bot lwak ma tye i Uganda. Mukene kideno ki nying Acholi mapol ci i agikkine bene pe o i lobo Acholi. Dong weko koni lumemba me palament mogo giketo cwinygi macok me neno ni jami ma kumeno giketo cwinygi iye ka lubone. An pol gin oduro daa. Ka in dong pe ingeyo daa, ci pe itwero palament me Uganda ni. Ee lok me ada ma pa bwoli, gin me mito tek wang ki daa. Tutwalle ka ludwogo tung Acholi kany, ci in ibedo ma ilwor, ci in itamo ni itye i party koni kineni, itye i opposition koni gwok kitimo kome ata, onyo itye i te party pa NRM ento ilwor, i agikkine jami mapol ibikok ni a ki i parliament aye. Ento ma in itye ni koko bingayo pien olworo odiyo. An atye lamum-me, ento an pe alwor. Weko kit ma ladit Doktor Ambassador owaco kany ma tye kit pa Acholi, an abedo ka pine keken ci anongo ni kite atye kwede. Dong abicako lokka ki tung bot bulu. I nino me lacen ka ma wawoto iye i kaka ma kiguro dano, ka twere, bulu myero okwang yo. Bulu ma anyira ki bulu ma lutino awobe omyero gin gubin ka winyo lok mabeco kit ma ladit Doktor Ambassador Olara Tunu owaco-ni. Pien i lokki eni-ni, in ibiwinyo ki kwene, ibikuro i social media wek iwiny ki iye, ento pe kicwalo kunnu weng. Muki mako cal ni ngadi obedo kwica, ento lok ma iye in pe iniang. Oweko an lutinna ma gigure i bong dwong, akwanyo litino awobena acito kwedgi kunnu. O bedo i kin dano wuwiny lok pa Acholi. Gubedo ka winyoneo ki i tere wi agikki aryo ni jo wucon wucitu, pien an ao kunnu-ni ni dong acel ma wek baba tinga wek acit, cit kunnu, bong dwong kany cok. Wot iciti, wuwoto, ci paka guo, gubedo awinyo nino eno ducu. Ci lutino awobe bulu, ludito ma paco, eni neno paco to-ni, paco to pien ni lutino ma mewa pe giwinyo pwony ma a ki bot ludito. I ada, wan wangeyo maber ni poto i bur ma wan wapoto i bur-ni ocakke i mwaka 1986, i kare ma NRA guturo gamente pa Tito Okello Lutwa ma obedo wonwa, ci ki i ngeye wan wacako donyo i bur. En odonyo i bur matut obino ma wan wagure kipikowa i kem. Ma wan waguro lukwo kany in pe inongo ngatto mo, dano ogwara weng tye i Kitgum town. En aye dong to paco oromo komwa kwici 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 kwici. Watwo ma wayang Acholi pe gingeyo cako donyo i kom Acholi. Wadek ma yang Acholi pe gicamo. Gucako camone. Odwe ma yam dano camo, dano dong obwot oko. To paco dong ocakke oko. Ma nyuto ni ka wan wangeyo kwene ma to paco ocakke ki iye, weko wan wabedo ki kero me a i lok me roco paco. Weko ka ladit Doktor Otunu te awaco kore ki kore, ludongo macon ma yam gitye paco kaka eni-ni, ci koni mukene dong gipeke, mukene dong guteggi-o. En dong olingo omego. Kedo timing calo i parliament ba. Catan Yecu loyo in medde ameda lok tye maber adada. Apwoyo. I parliament kiketo timer ka in icako lok nongo imiyi dakika aryo, dakika adek ka oo tang nongo tero ket. Mogo dong ibako dogi kwer pe giye. Ci. To paco ma wan watye iye ma dong lokke doko roco paco-ni, ka inen kikatti ki tam kit ma kikatti kobedi resolution 10 ma lukwo gumoko oko i dyeceng amac ma wan watye ka winyone-ni, kiket dok i tic. Lok olokke odok cik. Ka ngat pe obedo kany, ci diki ma en obino. Wek an abed i kacokkewune pi nget diya, nget eni dano ma ocoko ocito i kome. Pien i nget oneko dano en dong nenu. Mugo dong mugo nongo remone pe remo acoli weng, nongo obedo gwok orubbe. Pien ka gamo dong kimoko ko i kacokke, acoli ko omoko lok i kacokke, kidi i kacokke pe tum weng kwicikwici, en weko ka in ia ki kacokke idok paco. Ladit olar turu owaco ka maleng ni, Wubed ki lwod dok aye kacokke pa Acholi tum i lwod. In pe icito iweko lok dong i te yat. Eni icito icito ka lac ni itye ka lwod, irwatte ki lawoti kunnu, iwaco jal lokki bere mit ento pa okot amosi pe ber koni aa. Dong itye ka lwod enu. I agikkine gar dong woto kakare. Ci ate waco ni Resolution apar ma okate kwede ki cik ma kitye ka coyone oketo i tic. Acholi pol kare pe giworo dano, ento acholi lworo dano aye. Ka lworo mere wa ayela pe, kilwori ni ngo? Mogo ni itye ki lonyo, mogo ni giwaco ni kitime ata turo nguti, ci ki i nge in bene ituro ngut dano ada kilwori. In itamo ni kiwori, kiwori kwo kilwori. Onyo ikwano lamal calo kit omera okin oryeyo yito ki kwan lamal kacel ki Doktor Tunu kacel ki Doktor Oyat enini. Ikwano lamal, master degree, ma bene ineno ki iwoto ni ngak ngak dong yabo lwore alwora aye nongo pe gitye ka wori. Ma nyuto ni di trajectory enini, tic eni ma tye ka nyweno wi dano ni kit ma kit acoli pe gilwor, pe giworo dano gilworo dano alwora ni tyen lok ki cik ma kiketo myero giwek dano gulwor tyen lokke ni kipwod ngat ma mito winyone ku ci en dong ki inge kitwenye i yo ma tye atir nongo kitye ka yubo ngo? Gwoko gang. Gwoko gang kigwoko ki lot ka ma mitte bene. Ka pe watimo kumeno lutinowa baleko weng. Man mero, mero, mato kongo mero, tye lirip. Ma nyuto tyen lokke tye ni ka ipwonyo ngat moni ma lamero-ni ka mukene ket punishment iye. Ci i agikkine acoli ni ite atirogi. Ate loko lokke ki gero pien ni angeyo ni wate loko lok me paco. Kumeno ko? Te loko lok me paco. Dong wan macalo Acholi Parliamentary Group kit ma wawaco ni watye ki tok madongo. Kobedo ma aloko ni ominwa Honourable Nakalit Dennis Amere ma tye Member of Parliament me Kitgum Municipality en tye Executive ma mewa bene i Acholi Parliamentary Group tye ka coyo waraga macalo karan pa Acholi Parliamentary Group wek ecwal loko pien ni Parliament omiyowa kare me bedo ka lubo two ma kite pe niawa ci gilwongo ni luc luc. Two-ni ocakke i kare me lweny. Ka in ineno ka ma obedo ka ma two-ni tye iye weng, two-ni obedo ka ma lweny obedo matek iye. Tung tumangugi kuca lweny olyet ma pe larre. Cit tung odek ka ma kony wa i gangi tye iye-ni lyet ma nongo pe larre. An ka ineno mot, lweny ma obedo kunu lweny me bedo tego. Weko wan pe wangeyo twon ocakke nini wa yang lok pe i lobo Acholi do. Ca gwok kit bom mo mere weno ka kicelo. Ci bedo green green ni in oloko odoko luc luc ba. Ci dong lanen te anen dong diki ma kom lutino ma kinywalo wun wuneno World War mutime i Japan ma wa diki lutino ma kinywalo gi nongo badgi peke jo mukene kinywalo gi nongo yitgi peke wun wuwinyo eno ko wun jo ma kwano history. Ci wan watye ki program eni me wot mono peko ma okemowa. Lok kom ngom. Lok kom ngom ma obedo kite doko ne kany me wene pe kicak ngom. Lutwa, history mi Acholi kiloko oko. Con no history ma megwa pat no bedo kit ma ladit Doktor Lara Tunu obedo ka waco ne. Ento kobedo ni history ma kicoyo i lobo Acholi kitye ka medde ameda ki balo ne wek dong Gin ma kilwongo ni extinction otimme i kom in, ibed dong pe i lobo. Wek in ibed opii dok ibed guci. In iromo bedo opii nyo guci nongo in ipe ki ngom ma myero ibed iye. Twero ibut kec, twero imwot lunero, ento dong itye ki ngom ka ma in icito ibedo iye. Oweko kombeddi-ni diro ma kineno i kom Acholi kicito ka kwano kit Acholi akwana. Acholi mo gikwo ningning? Tekogi tye ka kwene? Tekogi kinongo ni tye i ngom en ma wun tye iye-ni bene. Teko bene kinongo ni tye i kom lutela-nu. Pien ni famili pa Acholi weng ka iwaco ni neru tye ka myero ocokki, kilwongo kong dok neru obino doki. Ka ki latin i kin laloo calo ngo, latin-ni mwol doko piny. Ento man ica ni neru dong pe tye ki dwan bene i kom latin moni. Pi tyen lok ni tekowa kigudo woko, teko ma tye i kom ludito kigudo woko, teko ma tye i kom tela kigudo woko, teko kweci tye ka gudo teko me ngom, pien ngom pud tye ka gurowa. Wan peya oket i wi lobo macalo Acholi. Ci dong en lakit lok eno-ni tye ririt ma otaro wiwa. Kobedo i caro ma wan oloko-ni, ma wabedo i palament me abongwen, the ninth parliament, kikette ki cik mo macalo policy, customary ownership of land, certificate of customary ownership. Nongo tyen lokke ni Lukwo onyo dul mo-ni giwaco ni wan ngom gangwa ocakke eno dok tung kwica, dong kico karatacce obed tye. Kiwaco ni wek okonyi me nongo loan, konyi wek koni ibed ki karatacci. Ento kite kitimo kwede kobedo ni kite pe niango dano. Ngom ma kimiyo catifikette pe kitimo land survey iye. Man kicimo acima ni megwa tika kany cito i kulu cane ci ki estimate ni okay romo bedo kene ka eka oromo man. Ma oa ko ministry me lands gitye ka timo ne gucako wot oko watye ki tic matek ladit Otuno tic matek adada bere kit ominwa honourable Okin PP i executive pa Acholi parliamentary group en aye tye ka ran madit ma loyo lok kom ngom investment. Wabi kato in on Me neno ni pe kiburo dano i coc me ngom ma kitye ka coyone kome kikalo ni gwar i lobo Acholi, ento ki cito i lobo pa jo mukene pe itye ka timone. Kikemo wangi i lobo Acholi keken. Pien ni kimito inong karataci, ci diki maka dong ticone yot, lokone, converting to customary ownership into freehold, doko dong yot. Pien ni pen cik pe ye ni custom ma megwa In ibino idonyo i ngomwa kun nongo kastomi pe rwatte ki megwa. Pe tye pe ye. Kimito kidwo kiloko style ci ento tye kumeno. Wan jami ma gudo komwa woko weng macalo Acholi weko Acholi Parliamentary Group kato ka maleng. Ka onongo pe gin ma peko apeka madongo gudo komwa calo lok pa Balalu, calo lok kom Karamojong, calo lok kom minerals. Kinongo minerals tye ni juk i lobo Acholi ento pe kiromo waco ne. Ngat awaco pe cit inwoyo minerals tye Agago nino ca gubino i Agago ni got lapono weng minerals tye kenyo. National Forest Authority gubino ni oa te got lapono kilometers abic pien ni keny tye forest aye woko ki iye. Awaco ni, Ee, eni ya dwol ka ma giyera ki iye. Atu cito cito mo alonyo cate o. Ca o acito neno ka ma got Max Stone ma okel tye iye. Wa acito tingo wa o ka ma Max Stone tye iye. Waneno ka Max dong tye pigi kengi dong. Pien ni wan nongo dong odek anywar. Ata owaco ni ngo? Ata owaco ni jami ma torowa, minerals tye i lobo Acholi matek. Ento jo ma pe gimito ni minerals wan wange pien ni koni kelo lonyo ki yweka i lobo Acholi, gitye ka tiyo diro ducu me nyweno dano calo i apa, me kelo balalo me nyweno wiwa. Pien ni has been a plan, kigoyo me plan. Plan ma kigoyo pi mwaka malac. Ka kitemo man kiyoko kinongo pe donyo, kidok i style mukene, kitemo pe donyo, kibino kimako larem oko kok John Amos maber adada latin gang kikome, kimito lim ni juk cinge. Wun dong wek Amos dong gwar ma pe lare, kono tye ka willi me neki, me tyeki, pien ebino imiyi bati, kono omiyi gin ango can, omiyi gin ango ca, in wi wa ium weko, pien ni in lacan, in bene iye ni in lacan, konyi pe lacan. Lacan niang woto wa i kwo kumeno ma tyene bedo i wak wake, bade tye liwang wang, lacan niang bedo kumeno. Ka kineni tye can bene pe nen i komi. Ento peke i kini wamaro cente, lim. Ento ka ineno the basic needs of man, cente pe iye. Cente pe iye. Kimito mere ibed ki shelter, ot lum mo maber ayelo mo bene pe. Inong bongo lawiny ma iketo i komi loko pe. Pur pur wek dek ocek layamo tye kenyo ogwan tye ke icam pud mitte iloko mo peke. Ka komi dong lit adada ee inong ot yat mo inong yat icam wek komi obed yot. Ee ka odyek odyek tye ka yeli gin mo tye ka yeli dok security ni tweny oko. Those are the basic needs of man and not money. En wun myero wubed ki ciling, kadi ciling tin ki tin mo konye bene pe. An pire awaco ni i account na ki cito pe inongo cente. Lok me ada enoni. An i account na ne Amos ogwoko ciling i juri account ni peke. Ciling ka obino atiyo kwede o. Atiyo kwede gin ma tye atir. Alego wu lutwa, lim pe oweki warwenyu ngom, lim pe owek warwenyu dignity ma ma Rubanga omiyo ka Acholi ni. Wek owacca bene ni wan wayero lutelo wareto gi o. An nica gureta ci gingeyo dok adwogo. Ento reta areta bene okonya wek awaci ni okay myero pe alwor poto. Ka dong pe alworo poto abiloko apye kun pe alworo. Ento racce tye pien ka icwalo dano ma pud welo welo i palament ma lokke bene tek. Jami-ni politics tye iye ladit otuno. Pien wulok ka pe warwako politics iye pe obikonyo. Politics ma tye iye weko wan okin be wamoko tamwa oye lubo kowu me neno waloko pien wun mukene pe wubiloko ludito kwaro mogo pe loko ka ma oo iye ento wan wabiloko tutwale ka ape i adwola aloko matek pien ka atye i adwola mogo dok alworo nongo dok ninye dok otimo kato. Ci an atye ki yomcwiny pi wun ma wubino-ni weng. Kacokke pa Acholi ka dong ibino kuman lutwa, wuwek alokaloka obed tye. Nen, wan ma watye lutela-ni, jo mapol giloko kwedwa, wa lutic pa Lubanga gilego piwa. Lubanga loko ki lutela. Ripot mukene tye madwong ma nongo kiwaco ki dano calo wan gini. Pien ka kitye ka lega, Lubanga loko ki dano ci gidwoko ripot ni, Ladit, an awinyo dwan cwiny waco kuman bot in. Cwiny waco kuman bot in. Wan myero waayo ki i bur, myero waketo ki tela matek. Nino ma awaco ki ladit wot David aneno acana lawi rwodi ma watye i gin Akazi, ma wabedo kunnu, owacci, Pe tye ka ka mo ma wan wajenge iye mapat ki tela me rwodi, wabijenge i komwu. Ento en wan ni eni-ni, ma wa lutino ma migwu ma wakati ka maleng-ngi, ka wuneno mogo ma kitgi beco matego tye, wugwokgi. Wugwokgi wek cumari pe ocit ocobgi-o. Pien ka cumar ocobo marac, danne mogo dwogo gang ki kofin. Ki dong pe wubed lwor bene dok atyer, pien ni ingeyo gamente ba? Gamente mo i lobo maberre peke ya. Pien wun wubedo i lobo-ni. Gamente mito mucoro ki boti. Ka omito kwanyo ngumi bikwanyo bene ada, tutwalle ka wii dong onywene. Kany ma ikanyi gamente ber do, gamente ber do. Yes, ber gire. Ento gamente myero igwokke wek gin gigak i ker. Ento ka in iketo wii kun ma pe iniang kit me a ki iye me tiyo tic ma tye atir, ci giwaco ni wan watye i yibe, pien giwaco ni ngo? Acholi dong lucan loyo. Pien ni kimito obed kumeno wek keroni obed dong pe matwal. Dito bene lutinowa bia me nongo tic ki wek lacan nia igeno ki gin mo. Ngat ma kec neko in icwale cit igwok dek kuca ka ocango kono. Kitye ka mito timone kumeno i komwa ni wan lucan loyo pe kiromo entrusting wan ki opic ma lim dit iye pien ni koni icito ikwalo i bal oko icako managing ni kun wii bene opong ki can keken-ni. Ci luwota ma tin obino i oduru madit ma kilwongo, wawek owac kom obedi, watiyo tic ma tye atir, wulub gin ma tye, wucuk buluwa wek gubin. Wuweko gin ma kiwaco kany ma kiwaco kany kono myel te myel ma kimyelo i gang lyel weko lutino ata ki ngogi-ni, wukel lutino i gang kwan, wukel lutino i gang kwan. Amito waco kuman bene ni, ma wok ki bot MP me adwole eni-ni, abimiyo half bursary pi latin mukato senior four maber me cito ka kwano science i cukul moni ma kilwongo ni cukul pa Okinne, kilwongo ni PP Newton High School. Tye Gulu i Onyama. An atye director ne. Kono awocci kit anongo kwede ki cukul-li ci wero gin kare twere. Ma apoto kwi pap, akwanyo koti me palament abaya oko, acako tongo matafali an kikoma pe bene dok aculo cente, anyono, agoyo matafali wa en ada atye karama an tye awango lobo. Adwoyo loro an kikoma acito amuro kwika yenyo bao. Abuto i lum pien anongo ni ciling ma atye kwede nok, myero aket tic matek ma atiyo matek i agikkine ayubo. Nyuto ni ngo? Aniang maber itye ki moko tammi me timo gin mo ni nitak iketo cwinyi iye ma wac kom peke ibitimo. En gin ma otunu iwaco ni eno ya ni waketo wamoko tamwa me timo ni waoyo ki i bur ci obia. Wan watye labolo, wan wangeyo wek wa waloko pe walubo, pe wakwano akwana keken, waneno watimo en ki komwa. Cwinya yom pien ni wun wudongo cing manok me pwoyone. Pwoyo tutwal ladit Doktor Lara Tunu, pwoyo bila me koro-ni wan watye ka kwotne dong. Wamedde kwede kumeno, alego Lubanga myero omiwu gum matek ma lobo pe romo miyone, ogwokwu kun obed mayot, wek gin wutimo kun obed mayot. In ladit otunu in nyeko pe i cwinyi, mo gin wan wangeyo eno. En lwongo ni nyeko ni pe bot ladit eni, en wai col cwinyi pe bote. Peke. Ka di inongo dano ma dong cwinye acwali ma dong lakica, inongo i kom Doktor Lara Tunu. Kica eni-ni nongo tye i kome. Nyuto tyen lokke ni ngo? Wamito wabed lukica, ento kadi ka wanino pi lok angomwa, nino ki wangi tungcel tungcel obed twolo wek pe kikwal loko. Pien ni invaders ma kilwongo ni Balalo, Balalo kuya, Rwandese, pien ni joni Yoweri Kaguta Museveni, our president, owaco maleng ni these are people from Rwanda. Owaco kumeno, tye executive order ma owaco. Ma nyuto i joni eno ni pe Ugandans gua ki woko. Ma lik dong loyo gitye Kitgum town kany gibwolo wa ki ciling manok nok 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 ki mon ma tye ka cato cat in dong itiyo ciling ki gin aye ah ojoni. Wek agik kakany. Apwoyo me winyo lok. Lubanga miyo gum.